temi tan ró Haksolok, ró Haksolok ne'e, ha'u-nia pergunta ne'e refere ba Primeiru-Ministru atu hatán, la'ós deputadu sira mak hatán ona. Rona. Rona. Kuandu ita ko'alia ba ró Haksolok, ne'e la'ós doutór Mari ninia privadu. Governu ne'e sé mak ukun? Governu ne'e sé mak ukun? Nia mak, se hakarak ró mai, tau osan. Iha. La hatene, entaun aprende para hatene. La hatene ne'e estuda para hatene. Pagamentu 100% osan tau tiha ona. Segunda faze. Tau tiha ona iha ne'ebé? Primeiru-Ministru hatán. Hatán ha'u-nia pergunta horisehik. Ha'u hakarak para hatán, para públiku hatene. Hatene, hatene saida? Hatene ne'e ko'alia. Ohin, horisehik, ohin, deputada ida husu ha'u atu responde, ezije loos, kona-ba ró Haksolok, ha'u atu dehan de'it, ita-boot lalika preokupa kona-ba ró Haksolok, tanba ita-boot rasik mós dehan katak, iha 2014 ha'u mak asina, ne'ebé preokupa halo saida? Se ha'u mak asina, buat ruma karik, ha'u mak sei tanggung jawab, ne'e duni lalika preokupa ba ne'ebá. Ha'u-nia resposta mak bele ida-ne'e de'it.